Kalkınma Bakanlığı'nın desteğiyle düzenlenen Akdeniz Ekonomi Forumu başladı. Foruma katılan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ekonomi ve Enerji Bakanı Özdil Nami, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Akdeniz'de tek yanlı doğalgaz arama faaliyetleri nedeniyle oluşan gerginliğe ilişkin, gerginliğin sebebi biz değiliz, Rum tarafının tek yanlı adım atmaktaki ısrarlı tavırlarıdır dedi. Kıbrıs'ın açıklarında da önemli doğal kaynaklar olduğu, özellikle doğalgaz bulunduğuna ilgin ilk veriler de gelmeye başladı. Tabii bunların gelmesiyle birlikte bölgedeki gerginlik de maalesef artmaya başladı. Gerginliğin sebebi biz değiliz. Ancak Rum tarafının tek yanlı adım atmaktaki ısrarlı tavırlarıdır. Biz ısrarla şunu vurguluyoruz. Bu kaynaklar tüm Kıbrıslara aittir. Ve bunların idaresiyle ilgili tekeli kimse Rum tarafına teslim etmez. Dolayısıyla biz adamızda barış ve huzur ortamını korumak için elimizden gelen her türlü çabayı geçmişte gösterdik. Bundan sonra da göstermeye devam edeceğiz. Ancak bunun için karşı tarafın da bizim hak ve çıkarlarımıza saygılı davranmasını beklemek bizim de hakkımızdır diyoruz. Ve şunu da bilmelerini istiyoruz. Biz uzlaşı yolunu beklerken kendi haklarımızı savunacak imkanlarımız da vardır. Bunun da net bir şekilde bilinmesini istiyoruz. Dolayısıyla başta Rum